Bondia, telespetadores, hamutuk fali ho ha'u Celi de Jesus iha programa Feto iha Karreira. Iha epizódiu ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira feto potensiál ida ne'ebé asume kargu nu'udar deputada iha Parlamentu Nasionál. Atu hatene sé mak nia, tuirmai ita bá akompaña hamutuk perfíl ida-ne'e. Joven feto ida-ne'e hanesan feto ida ne'ebé forte, tanba nia hahú envolve an iha atividade sosiál, no mós ativu iha atividade universidade iha tempu nia sei iha kadeira universitáriu. Maibé, antes ne'e nia mós envolve an ona iha organizasaun non-governamentál ida, nu'udar voluntáriu ba organizasaun refere. Oan primeiru husi maun-alin na'in sia, oras ne'e daudaun nia sai ona membru Parlamentu Nasionál, ne'ebé hetan fiar husi Partidu Fretilin hodi reprezenta povu nia aspirasaun iha Parlamentu Nasionál. Nia mak Nélia Menezes, ho idade 35, oras ne'e sai hanesan deputada iha Parlamentu Nasionál. Motivasaun boot ne'ebé nia iha envolve an, tanba nia hetan mós suporta maka'as husi nia família no mós amigu sira. Atividades barak ne'ebé nia envolve, liuliu atu promove an iha organizasaun nia laran, hodi fahe esperiénsia no mós aprende liuhusi treinamentu oioin. Hafoin ultrapasa iha obstákulu barak ne'ebé iha, ikus mai Nélia Menezes konsege duni sai membru Parlamentu Nasionál husi Partidu Fretilin, hanesan reprezentante joven iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Ita akompaña ona profile husi mana Nélia Menezes. I agora daudaun ita sei bá dada lia hamutuk ho mana Nélia. Loron di'ak, mana Nélia. Loron di'ak, mana. I mana Nélia di'ak ka lae? Ha'u di'ak, obrigada barak, mas hahú atu agradese ba telespetadores hotu GMN TV nian ne'ebé akompaña hela iha programa Feto iha Karreira. Di'ak, mana Nélia ho idade sei hanesan ne'e, katak mana Nélia mós hahú hala'o mana Nélia nia kargu importante iha Parlamentu Nasionál, hodi reprezenta povu nia lian. Maibé antes ida-ne'e, mana Nélia bele konta uitoan, fahe uitoan mana Nélia ninia esperiénsia iha família no mós esperiénsia kona-ba mana Nélia ninia prosesu edukasaun hahú husi eskola primária no to'o iha sekundária, i karik sei kontinua ba iha universidade. Ha'u hanesan feto ida iha família. Husi ha'u-nia aman, husi ha'u-nia apá, ha'u hanesan oan feto primeiru iha uma laran, husi ami na'in sia. Maibé husi ha'u-nia amá, ha'u hanesan oan ketiga. Agora, ami ne'ebé moris hamutuk na'in 11. Hanesan ha'u dehan katak husi ha'u-nia apá, ha'u hanesan oan feto boot. Entaun, ha'u hahú ha'u-nia eskola iha eskola primária Sagrada Coração de Jesus Becora. Depois ba iha pré-sekundária iha Eskola Esperança da Pátria. Depois hotu husi ida-ne'e, ha'u ba kontinua ha'u-nia eskola iha sekundária ne'e iha Eskola 12 de Novembro Becora. Entaun ha'u-nia eskola sira hotu kuaze iha Becora de'it. Depois kuandu ha'u akaba ha'u-nia eskola sekundária iha 2004, depois ha'u kontinua ba ha'u-nia estudu komputadór, AKAKOM, Academic Computer. Maibé kuandu ita hatene iha prosesu akreditasaun, akademia ne'e la akredita ne'e. Entaun ha'u eskola to'o 2008, mai para iha dalan klaran. Entaun husi ida-ne'e, ha'u halo ha'u-nia desizaun foun, ha'u tenke kontinua iha UNTL. Entaun ha'u hahú iha UNTL iha 2009, iha Departamentu Dezenvolvimentu Komunitáriu, iha Fakuldade Siénsias Sosiais. Sin. No, ha'u akaba ha'u-nia universidade iha 2014, novembru 2014. I iha momentu ne'ebá ne'e, razaun saida mak mana Nélia hili fakuldade kona-ba Siénsias Sosiais? Primeiru, ha'u atu dehan katak ha'u-nia maluk sira ne'ebé ha'u la'o hamutuk, ha'u ransu ne'e, sira kuaze mai husi Fakuldade Siénsias Sosiais, i sira mós hanesan ativista ba direitus umanus, ativista ba iha asuntu lubuk ida kona-ba feto nian, entaun liuliu ba área edukasaun, entaun ha'u hanoin katak ho ransu sira ne'ebé ha'u iha, ha'u-nia fatin mak iha Fakuldade Siénsias Sosiais. Depois, aleinde ida-ne'e, antes ba iha UNTL, ha'u halo uluk ona servisu ida voluntáriu ne'e. Halo servisu voluntáriu ba organizasaun jovens no estudantil. Hanaran, hahú ho Humanity Study Club. Depois, ami halo atividades iha Peace Center. Ami-nia baze uluk hahú iha Bebonuk. Mas depois ami ba UNTL. UNTL mós iha Fakuldade Siénsias Sosiais. Entaun, iha ne'ebá, ha'u hanoin katak se ha'u bá voluntáriu loron-loron iha fakuldade ne'e, di'ak liu ha'u eskola. Entaun, ha'u hili eskola iha ne'ebá para ha'u eskola iha ne'ebá, i ha'u fasil halo ha'u-nia servisu voluntáriu iha universidade ne'e rasik, prinsipalmente iha Fakuldade Siénsias Sosiais. I antes ne'e mana Nélia dehan katak mana mós tuir atividades oioin hanesan ohin mana esplika ona. Katak ida-ne'e ne'e tanba kolega sira bolu de'it ou ho mana nia vontade rasik hakarak atu aprende ou tuir duni atividades ne'ebé maka mana durante ne'e partisipa? Bainhira ami sei natoon, sei bele dehan karik primária ba pré-sekundária, ami-nia grupu ne'ebé ami la'o hamutuk, ema ida gosta aprende. Entaun ami hahú aprende ho study club, hanesan dehan Humanity Study Club. Entaun bainhira ida bá partisipa, hotu-hotu bá partisipa. No grupu ne'e iha bairru laran. Entaun ami hotu-hotu ho vontade rasik hakarak bá partisipa. I ami partisipa iha ne'ebá ne'e ami aprende mak, baze aprende mak kona-ba língua. Momentu ne'e ami kursu inglés, i ami mós tau matan liu kona-ba edukasaun. Entaun ami-nia luta ida kona-ba importánsia edukasaun ba labarik no foin-sa'e sira. Entaun atu dehan vontade, ita vontade rasik, maibé liuhusi ambiente ne'ebé kria ona iha ita-nia bairru laran. Husi ida-ne'e mak ha'u-nia hanesan ko'alia kona-ba karreira envolvimentu organizasaun, ha'u hahú husi bairru, depois mai iha universidade, ikusliu ba iha Parlamentu Nasionál hanesan. Di'ak, durante mana Nélia nia prosesu aprendizajen ka prosesu edukasaun ninian, i depois mana mós tuir atividade lubuk ida. Durante ne'e hetan suporta ruma husi família ou dala ruma katak mana Nélia atividade barak liu, entaun dala ruma hanesan família sira dehan ó sai hela de'it iha atividade barak, entaun às vezes dala ruma ita-nia família rasik maka impede ka la hatán ita atu tuir atividade barbarak. Oinsá ho mana Nélia, ida-ne'e akontese ka lae? Kuandu ita hahú, ita-nia inan-aman sempre deskonfia ita. Hanesan feto, ita la'o husi dadeer ita bá eskola, fila mai ita rai pasta, ita haree hahán iha, han, la iha, ita kontinua kedas bá halo, bá ransu ne'e, bá tama iha grupu study club sira hanesan ohin. Kuandu hahú ita-nia inan-aman sempre halo pergunta labarik ba ne'ebé, sá tan feto. Ne'e sempre iha pergunta, maibé buat ne'ebé iha mak hanesan oan, ita mak tenke asegura konfiansa inan-aman nian. Entaun, ha'u la'o, bele dehan katak ha'u sai husi uma dadeer, ha'u bele tama fali uma kalan, hanesan ne'e. Maibé, ha'u sempre fó hanoin ba ha'u-nia an katak ha'u la'o bá buka aprende, ida-ne'e mak importante. Entaun, hahú deskonfia, mas ikusliu ha'u lori esperansa ida katak hatudu ba sira, ha'u hanesan feto ne'ebé forte. Ha'u bele finaliza ha'u-nia edukasaun, ha'u bele hanesan sai líder ki'ik ba ha'u-nia alin sira, husi ha'u-nia determinasaun sira ne'ebé ha'u hatudu ba ha'u-nia alin sira nu'udar feto ne'ebé forte, bele organiza ha'u-nia alin sira. Husi ida-ne'e konfiansa hahú mosu husi ha'u-nia família rasik, partikularmente ha'u-nia apá, ha'u-nia amá. Entaun sira komesa haree bainhira ha'u dehan ha'u bá enkontru iha ne'ebá, bá enkontru iha kualkér fatin sira la halo ona pergunta, la deskonfia ona atu tama kalan ka, atu sai fali husi kalan to'o fali loron ka, sira hatene katak ha'u bá aprende buat di'ak. La'ós ha'u bá ransu ida arbiru atu sai ema ne'ebé la loos. Entaun, konfiansa iha, i apoiu totalmente husi família, desde kedan inísiu até agora mesmu, hanesan. I di'ak, wainhira hanesan mosu pergunta ruma husi mana Nélia nia família, prinsipalmente ba mana Nélia nia pai no mós mãe. Karik hanesan husu pergunta ruma ba mana Nélia, tanbasá mak sempre fila tarde nune'e hela de'it. I saida mak mana Nélia hatán ba sira? Ha'u dehan ha'u bá aprende, Ha'u bá be kursu, momentu ne'e kursu inglés. Segundu, ha'u dehan katak ha'u la'o ha'u-nia maun sira. Liuliu ha'u-nia família koñese liu maun Antero Bendito, dosente UNTL. Entaun ha'u hatete katak ha'u la'o ho maun Antero. Entaun bainhira ha'u dehan ha'u la'o ho maun, ne'e sira hanesan fó konfiansa katak ha'u la'o ho maun, ha'u sei aprende buat ruma. Entaun sira ladún tau kestaun, ka tau problema katak ha'u karik bá atu sai ema ne'ebé la loos. Sira fiar ne'e, katak ha'u bá ha'u sei aprende buat ruma. Entaun husi ransu sira-ne'e, hanesan ha'u atu dehan katak ha'u-nia guru besar ne'e, guru aprende ne'e, mak maun Antero Bendito, depois mak sai mai, bá iha partidu polítika, ho lideransa sira, ho kolega kamarada joven sira, ami aprende hamutuk kona-ba asuntu polítika, depois ohin loron bele iha parlamentu ho hanesan ita-boot hatene. Antes ita, mana Nélia, asume kargu nu'udar deputada bankada Fretilin nian iha Parlamentu Nasionál, será que iha atividade seluk ne'ebé maka mana halo antes ne'e? Uluk ha'u servisu ne'e. Ha'u, hanesan ha'u dehan katak ha'u hahú husi 2004 kuandu ha'u akaba, ha'u eskola, ha'u aprende voluntáriu mós. Voluntáriu organizasaun sosiedade sivíl sira. Ne'e mak hahú ho GPPAC, depois mai iha Peace Center. Husi GPPAC 2006, mai iha Peace Center iha 2007 até 2013, ha'u iha Peace Center. Ne'e servisu voluntáriu. Voluntáriu ne'e signifika katak ó fó ó-nia tempu hotu para aprende, mai aprende i hetan esperiénsia, maibé la'ós hetan osan. Ida-ne'e mak servisu voluntáriu. Depois husi ida Peace Center, ha'u hala'o ha'u-nia estudu UNTL, depois ha'u servisu ho iha Search for Common Ground. Bainhira Peace Center koopera ho, Search for Common Ground koopera ho Peace Center, hanesan parseiru, entaun ha'u bá servisu iha Search for Common Ground, bá iha asuntu juventude nian. Entaun, depois de ida-ne'e, ha'u bá iha, sai husi Search for Common Ground, iha 2015, iha sestu governu, ha'u hetan konfiansa fali husi Sekretaria Estadu Juventude e Desportu, bá hanesan staff gabinete iha sestu governu, iha gabinete Sekretaria Estadu Juventude e Desportu. Hotu ida-ne'e, SJD hotu, mak diretamente ba Parlamentu. Ida-ne'e signifika ha'u hahú ha'u-nia servisu ida bele hetan netik osan ka bukae ruma ne'e 2013. 2013. Ida-ne'e katak bele ajuda fila fali família, no mós haree fali alin sira-nia eskola. Ne'e apoiu tebetebes. Hanesan feto boot la'ós buat ne'ebé fasil ne'e. Ita tenke sai inan, sai aman, sai maun para bele apoiu ita-nia alin sira. Depois mós, ita servisu barak iha vida be sosiál ne'e. Ita tenke hatene oinsá solidariza ho ita-nia maluk sira. Entaun, buat sira-ne'e mak ha'u halo durante ne'e. Maske difisil, maibé ita tenke enfrenta. Nafatin iha programa Feto iha Karreira. Depois de asume servisu balun, Mana Nélia mós oras ne'e daudaun envolve an iha vida polítika, hodi asume kargu nu'udar deputada bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál. Di'ak, Mana Nélia, hanesan oras ne'e daudaun mana hala'o hela knaar nu'udar deputada iha Parlamentu Nasionál. I mana bele fahe tan mana nia esperiénsia, oinsá mak mana hahú tama iha vida polítika, hodi nune'e bele reprezenta povu nia lian ba iha Parlamentu Nasionál? Primeiru atu hahú ba iha organizasaun polítika, ha'u hahú bainhira iha hanesan ha'u dehan ne'e, ha'u la'o ho ha'u-nia profesór Antero Bendito, além de ami halo atividades ba iha, atividades iha universidade, maibé além, antes ida-ne'e mós ami halo atividades sira seluk, hanesan iha baze ne'e, hanesan organizasaun joven nian. Entaun, ami hahú, maun Antero sempre lori ha'u ba iha enkontru sira, reuniaun OPMT nian, reuniaun OPJT nian. Depois ikus liu iha 2007, ba maun Antero introdús ha'u ba iha maun ida naran Eladio Faculto, eis-deputadu. Nune'e ha'u Hamutuk ho sira, ami aprende iha organizasaun polítika, iha momentu ne'e, iha OJETIL, Organizasaun Juventude Estudante Timor-Leste, OJETIL. Depois, ikus husi ida-ne'e ha'u aprende, i ha'u besik liután iha partidu, hodi organiza, liuliu iha kampaña 2012 nian, organiza kampaña, liuliu iha Dili laran. Depois, lori joven barak ne'e, lori ha'u-nia kolega universidade sira dala ruma sira rona, sira keta hirus, karik mós ha'u deskulpa iha tempu ne'ebá, tanba iha momentu ne'ebá ami eskola iha universidade, mas além de eskola, ami mós halo atividades polítikas. Ami halo diskusaun polítika, ami halo mobilizasaun, ami organiza ba iha kampaña. Depois husi ida-ne'e hotu, iha 2016, be mosu ne'e, be reunifikasaun, entaun, reunifikasaun organizasaun juventude, entaun mosu Juventude Fretilin. Juventude Fretilin, hahú iha momentu ne'ebá, iha juñu 2016, iha konferénsia, entaun prontu, ha'u mós iha ne'ebá, ajuda iha servisu balun, depois, momentu ne'e iha eleisaun, hili ne'e, sekretáriu-jerál ba Juventude Fretilin, entaun, husi hotu ida-ne'e, sekretáriu-jerál mós fó konfiansa ba ami na'in-tolu seluk. Entaun ha'u asume hanesan adjunta sekretáriu-jerál ba asuntu relasaun internasionál nian. I iha mós ha'u-nia kamarada tolu sira seluk, hanesan kamarada Efrem Trinquedos, kamarada Emílio Vicente, ho kamarada Rui Fernandes. Ami na'in-haat ajuda hanesan sekretáriu-jerál ba iha adjunta ne'e, deskulpa, adjunta ba sekretáriu-jerál Juventude Fretilin nian. Hahú husi ida-ne'e mak ami organizasaun tama iha organizasaun polítika ne'e, ohin ha'u dehan ne'e, hahú ho reuniaun baze, koñese, partisipa reuniaun OPMT, OPJT, ba OJETIL, ikus liu iha Juventude Fretilin, depois mak husi ida-ne'e, 2017, kuandu tama ne'e eleisaun parlamentár, ha'u-nia naran mós rekomenda husi Juventude Fretilin, para atu reprezenta juventude, reprezenta ne'e povu, liuliu iha Juventude Fretilin, atu tama iha lista ba Partidu Fretilin nian. Entaun, 2017, hotu tiha, ita hatene eleisaun antesipada mosu, iha 2018, ho ida-ne'e mak be tama iha Parlamentu Nasionál, hodi sai nu'udar deputada. Deputada iha Parlamentu Nasionál, hanesan ita hatene desde ke tinan kotuk to'o agora. Maibé ita hatene katak hala'o servisu nu'udar deputada ne'e la'ós buat ne'ebé mak fasil. Hanesan mana Nélia ne'ebé mak ho idade ne'ebé maka sei joven hela, joven liu iha Parlamentu Nasionál. Saida mak motiva mana Nélia hodi dada mana Nélia ka hakarak atu hili dalan ida-ne'e, hanesan sai hanesan deputada hodi hala'o servisu no mós reprezenta povu iha Parlamentu Nasionál. Tanba ita hatene katak iha Parlamentu ne'e, ita hatene katak iha ne'ebá mesak iha ema ne'ebé mak iha esperiénsia barak, i ho idade hanesan mana Nélia ne'ebé mak tama iha ambiente ida ne'ebá. Oinsá mak mana Nélia sente no saida mak motiva mana Nélia iha momentu? Hanesan estudante, hanesan ativista universitáriu, ami, ha'u estuda buat barak ne'e, estuda liuliu haree ba problema sosiál. Ita hatene katak ita-nia povu ne'e enfrenta situasaun barak. Entaun, bainhira ita universidade, iha diskusaun sira, ita rona katak problema bee moos, problema eskola, infraestrutura eskola nian, kualidade edukasaun, feto, problema feto, partisipasaun feto iha vida polítika ne'ebé menus. Depois, problema sira seluk tan, ne'ebé mak ita observa direta tanba akontese ita-nia rain. Depois, ita haree katak estadu, governu ne'e, ninia responde ne'e kleur demais. Depois, ita haree katak desizaun polítika sira-ne'e hanesan a favór ba povu ne'e, sin, maibé nia ezekusaun ne'e tarde. Entaun, ha'u iha mehi ne'e, ha'u pernah hakerek ne'e, iha ha'u-nia diáriu, ha'u hakarak loron ida, ha'u bele sai hanesan lian povu nian, ha'u hakerek simples de'it. Iha ha'u-nia be papél, iha ha'u-nia kadernu, se loron ida, ha'u hakarak sai hanesan lian povu nian. Maibé ikus liu ha'u la sadar ne'e. Ha'u la'o, depois ha'u to'o tiha mehi ne'e. Bainhira kuandu to'o, ha'u fila ba ha'u-nia kadernu, ha'u hanoin katak, ai, buat ne'ebé uluk ha'u hakerek mak ida-ne'e karik hanesan ne'e. Maibé loos duni, Bainhira kuandu ita envolve iha organizasaun polítika, ne'e la'ós buat ne'ebé fasil, maibé interesante. Buat ne'ebé difisil, mas interesante. Hanesan ne'e. Tanba sá? Tanba ita halo análize ba situasaun, ne'e hanesan ita-nia vida tomak ne'e, ita fó ba nasaun ida-ne'e. Ita hakarak rai ne'e atu la'o ba ne'ebé. I futuru ita-nia nasaun ne'e atu sai saida. Ne'e ita hanoin hotu. Entaun, depois ita enfrenta ema ida la hanesan. Ho esperiénsia mukit ne'ebé ha'u iha, ladún barak ne'e. Enfrenta ho ema sira ne'ebé iha esperiénsia, dala ruma ita sente ki'ik loos iha sira-nia klaran. Maibé ita hateke ba ita-nia povu ne'ebé hanesan tuur, fa'an sasán iha dalan ninin ema duni. Kuandu kalan atu fa'an sira-nia sasán iha dalan ninin ema duni. Fa'an nuu iha estrada ninin ema duni. Lori jerrycan ba kuru bee iha lemo-lemo, tula iha karosa, balu hi'it de'it. Depois ita haree ba eskola, infraestrutura eskola nian ne'e. Labarik sira balu sei tuur iha kadeira aat, balu tuur iha rai. Husi problema sira-ne'e, halo ita sente hanesan, halo ita fó forsa ba ita, ita brani atu tuur iha ema sira seluk ne'ebé forte nia leet. Entaun, ida-ne'e mak motiva ha'u. Problema sosiál sira-ne'e mak motiva ha'u i halo ha'u sai forte para atu enfrenta. Se ha'u mesak de'it, ha'u sente labele. Ha'u mesak de'it, ha'u sente katak ha'u la merese, tanba ema ne'ebé ha'u enfrenta loroloron, ema sira ne'ebé iha ha'u-nia sorin-sorin, mesak ema hebat de'it. Primeiru ema rezisténsia, segundu ema ne'ebé iha esperiénsia tinan barak iha vida polítika. Entaun, ha'u hanoin katak ha'u la merese, maibé hateke ba situasaun ha'u-nia kolega joven, liuliu labarik sira estudante ne'ebé hanesan ha'u dehan ne'e, tuur kondisaun eskola ne'ebé la di'ak ne'e, halo ha'u sente hanesan ne'e problema boot. Ita tenke tama, envolve, para pelumenus ita sai netik lian sira-nian, para bele muda netik buat ruma. Se karik la'ós mudansa ne'e akontese, maibé ita sai netik lian ba sira-nian. Ida-ne'e mak importante, ida-ne'e mak enkoraja ha'u hodi brani atu asume kargu polítiku. Di'ak, depois de Mana Nelia envolve an iha vida polítika, iha organizasaun polítika, no mós oras ne'e daudaun nu'udar deputada bankada Fretilin nian. Durante Mana hala'o Mana ninia servisu iha Parlamentu Nasionál, vantajen ka esperiénsia di'ak saida mak Mana hetan husi ida-ne'e? Hanesan ha'u dehan, kuandu ita tama, ita rona de'it debate ne'e, ita sente hanesan, ei, pá, ne'e esperiénsia ida foun, tanba ita iha debate informál, debate sira formál, halo desizaun, ne'e la'ós buat ne'ebé foun. Entaun, esperiénsia ne'ebé interesante ne'e, esperiénsia interesante sira ne'ebé mak ha'u hetan ne'e mak furak liu ne'e mak primeiru, ita halo desizaun polítika ba iha ita-nia rai-laran. Ida seluk ita hatene oinsá mak halo desizaun ida ho baze legais ne'e, ho baze formál. Ita tenke hatene kona-ba Konstituisaun da Repúblika, saida mak separasaun poderes, depois ita tenke hatene ko'alia bazeia ba rejimentu ne'e mak oinsá. Ne'e ita aprende. Depois ida seluk mak ita aprende i koñese kle'an liután kona-ba órgaun soberania ne'e rasik, liuliu ba hanesan ha'u iha Parlamentu Nasionál, ha'u tama iha komisaun espesializada, Komisaun C, ba asuntu finansa públiku. Entaun, ho esperiénsia ki'ik ne'ebé ita aprende organizasaun de'it la to'o ne'e, ita, bainhira ita bá iha ne'ebá buat foun liután. Entaun ita komesa koñese katak afinál, kuandu ita iha liur ne'e, ita hanoin katak osan ne'e la iha ida. Kuandu ita tama tiha ne'ebá, ita haree katak, oi, ita-nia rain ne'e iha osan barak, tinan-tinan sempre aprova osan bilhões ba bilhões dólar para atu halo dezenvolvimentu ba ita-nia rain. Entaun, iha Komisaun C, ami aprende ne'e kona-ba alokasaun orsamentu, estrutura orsamentu ne'e rasik, oinsá depois halo monitorizasaun ba ezekusaun orsamentu ne'ebé mak be ezekutivu sira halo ne'e to'o iha ne'ebé. Entaun, hanesan iha Parlamentu Nasionál ha'u bele dehan katak ita aprende buat barak loos. Liuliu aprende ba iha desizaun-desizaun polítika sira ne'ebé a favór ba iha interese nasionál. Aleinde Mana Nelia Menezes hetan esperiénsia barak husi servisu ne'ebé mak Mana Nelia hala'o, i será que iha obstákulu ruma ne'ebé maka Mana Nelia hasoru durante ne'e bainhira hala'o servisu, hala'o knaar nu'udar deputada? Obstákulu ida ne'ebé boot liu ne'e mak língua ne'e, tanba ita hatene iha Parlamentu dokumentus hotu-hotu ne'e ho língua, lian portugés. Entaun ida-ne'e mós obstákulu boot liu. iha ha'u-nia be servisu iha Parlamentu Nasionál. Maibé husi loron ba loron, ita akompaña husi dokumentu sira, testu sira, ya, ita komesa dezenvolve ita-nia koñesimentu, komprende uitoan, maibé ita-nia moris ne'e prosesu nia laran, ita loron-loron sempre aprende. Entaun atu dehan katak obstákulu ne'ebé boot ne'e mak língua. Depois, kona-ba oinsá halo lei, tanba ha'u nunka iha esperiénsia kona-ba halo lei, i agora mak aprende kona-ba halo lei, entaun ida-ne'e mak dezafiu boot. Maibé hanesan ha'u dehan katak ita-nia moris iha prosesu nia laran, entaun husi loron ba loron ita sempre aprende. I agora, se ita halo komparasaun husi inísiu ho agora, agora ita-nia, pelumenus ita-nia koñesimentu aumenta liután. I hanesan. Mana Nélia, depois de asume kargu hanesan deputada, saida mak Mana Nélia sente ba oin katak presiza atu hadi'a? Ba ita-nia rain, ba Timor-Leste, iha buat barak ne'ebé ita tenke hadi'a. Hanesan ha'u dehan, ita iha problema eskola, infraestrutura eskola, ita iha problema bee moos. I bee moos kuaze problema iha fatin hotu-hotu, ne'e? Mezmu iha Dili mós hanesan. Ita iha problema eletrisidade. Ita estrada, estrada área rurál sira-ne'e, ne'e problema. Entaun, ba oin ha'u-nia hanoin katak kontinua advokasia. Iha Parlamentu, mas kontinua advokasia para governu ne'e tenke hadeer atu bele halo servisu i tau liuliu tau osan ba área prioridade sira-ne'e. Tan se lae kuandu ita la iha advokasia, dala ruma problema sira-ne'e husi tinan ba tinan sempre hanesan ne'e. Tanba ita hatene katak ita ukun an tinan 10 resin ona. Se ita hela nafatin hanesan ne'e, ha'u hanoin ba ha'u hanesan joven, ha'u sente natoon ona karik ita ko'alia beibeik hanesan nasaun ne'ebé joven, ne'e? Nasaun foin ukun an. Ha'u hanoin ita la merese ona ko'alia liafuan ida-ne'e. I agora ita tenke esforsu para oinsá ita-nia rain ne'e tenke di'ak hanesan ba setór sira hanesan setór turizmu. Ita ko'alia kona-ba área ida para atu fó rendimentu, ne'e? Ba ita income, ba ita-nia rain, mas depois ita-nia dezenvolvimentu turizmu mukit tebetebes. Entaun ne'e, ha'u hanoin buat ne'ebé importante atu halo mak kontinua advokasia para atu bele fanun be órgaun ezekutivu sira iha área. Di'ak Mana Nélia, ita-nia konversa interesante tebes. Mana Nélia iha mensajen ruma atu hato'o ba ita-nia joven sira, ba ita-nia estudante sira, liuliu ba ita-nia feto maluk sira, atu nune'e sira labele ta'uk, ka sira atu brani nafatin hodi promove saida mak sira iha, talentu ne'ebé mak sira iha, hodi nune'e bele dezenvolve ba ita-nia rain. Ba ha'u-nia kolega joven sira, estudante sira, atu kontinua halo advokasia ba ita-nia problema sosiál. Tanba imi hatene katak iha Parlamentu Nasionál, ita mesak de'it atu luta para atu hadi'a ita-nia rain ne'e la natoon. Maibé presiza sosiedade hotu-hotu hamriik atu ko'alia kona-ba ita-nia problema. Husi ne'e mak ita hamutuk bele hadi'a ita-nia rain. Tanba ne'e mak ha'u-nia mensajen ba joven estudante sira atu halo advokasia. La'ós de'it advokasia ba asuntu sira balun, maibé liuliu agora, hanesan agora daudaun ne'e tempu debate orsamentu. Iha debate orsamentu, joven sira, estudante sira mós tenke, la'ós tenke, mas buka atu organiza an, halo análize kona-ba alokasaun orsamentu. Tan se lae depois, ikus liu mak ita dehan problema sosiál ne'e iha nafatin, iha nafatin, maibé iha tempu debate sira hanesan ne'e, ita la ajuda para atu fó ita-nia opiniaun kona-ba área importante sira. Entaun, hanesan ha'u dehan katak kontinua forte, organiza an, para depois bele ajuda dezenvolvimentu ita-nia rain. Ba feto sira mós hanesan, ita hatene katak luta ba feto ne'e hanesan ajenda nasionál ne'e. Ita organizasaun lubuk ida, tantu iha Parlamentu Nasionál mós hanesan ko'alia kona-ba asuntu feto nian. Entaun mak feto sira, se ita halo komparasaun ba pursentu, hanesan dadus ne'e hatete katak partisipasaun iha baze ne'e agora ne'e sa'e ba 5%, ita haree husi xefe do suku sira. Depois iha Parlamentu Nasionál mós hanesan, agora ninia pursentu aumenta ne'e mais de 38%, se ha'u la sala. Entaun mak husu para ita-nia joven feto sira atu partisipa ativu liután ba iha organizasaun sosiál sira ne'ebé akontese iha ita-nia suku sira. Tanba prosesu aprende ne'e la'ós de'it iha nasionál. Di'ak liután ne'e hahú husi ita-nia baze, ita-nia suku sira, aldeia sira. Tanba iha ne'ebá ita bele aprende buat barak, ita bele forte liu, i depois ita bele ba nasionál. Se ita mehi nasionál diretamente, dala ruma mehi ne'e hanesan kleur demais, maibé ita tenke hahú prepara an husi baze, entaun mak reuniaun baze sira, konsellu be juventude sira iha bairru ne'e, iha aldeia, suku sira, tenke buka atu partisipa, para depois ita bele forma ita-nia an sai feto ne'ebé forte, tanba ema dehan feto forte, nasaun forte. Di'ak, obrigada barak ba mana Nélia Menezes nia tempu, hodi fahe ona mana nia esperiénsia nu'udar deputada bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál. I ami-nia votu susesu ba mana Nélia. Espera katak liuhusi esperiénsia mana Nélia Menezes nian bele inspira ita hotu, liuliu ba feto maluk sira, katak feto mós iha papél importante iha vida polítika, no mós ba dezenvolvimentu nasionál. To'o ba ne'e de'it programa Feto iha Karreira ba edisaun ohin. Ha'u Celi de Jesus, ho ekipa ne'ebé servisu hamutuk, hato'o obrigada wa'in, i adeus.